Ta ră ruai glaĭ kơ klei ta knap mñai. Leh anăn ta ră ruai glaĭ kơ ta găn klei dleh dlan huĭ hyưt. Anăn ta truh leh pơ čar arăng mdrŏng sah. Leh anăn ta truh leh mơh kơ anih hiam klă. Anăn kâo čiăng tơña ƀing gih, hiăm pă, hiam drei jăn mơ̆n, mâo pran jua mơ̆n, snăn hlăm klei hdĭp ană mnuih ta, tơdah ta ƀu mâo ôh pran jua, jing ta rơngiă abih bang. Tơdah ta mâo pran jua, klei ktang, anăn ta dưi ngă bruă. Leh mơ̆ng bruă ta ngă anăn, čiăng srăng djă ba glaĭ kơ sang anôk, kơ ană čô, ană bnei ƀing ta dôk ƀơ sang. Anăn jing hiam biă mă. Snăn hlăm rơnŭk ta anei ñu mâo lu klei gleh phara, phara, phara. Snăn klei gleh anăn tơdah ta dưi găn ñu, ăt ñu jing sa klei mơak mơ̆n. Tơdah ta amâo dưi găn ôh, ta rơdu, ta rmăn, sĭt ta tnap tap yơh hlăm klei hdĭp ƀing ta. Snăn aguah anei, hmei ƀơ čar Mi anei jing aguah 8 mông aguah. Anei pơ Việt Nam 8 mông ƀiădah 10 mông. Tui anăn yơh, anăn ti čar Mi anei rĭm anih ƀing ta dôk, anôk ta mă bruă, ñu mâo mông phara, phara, phara. Ñu amâo mâo hlô ôh. Anăn čiăng kơ ƀing ta dlăng video kâo pơhiăp anei. Čiăng kơ drei, čiăng kơ ƀing ta thâo răng, thâo huĭ, leh anăn thâo mkăp kơ klei hdĭp rĭm čô ƀing ta hdĭp ƀơ lăn tnah anei. Snăn tui si ƀing ta hdĭp ƀơ lăn tnah anei, ƀu djŏ lui ôh. Lu klei ta găn, lu klei ta huĭ. Tui anăn, anăn kâo hdơr tui hŏng kâo, klei hdĭp kâo, êjai kâo dôk hlăm klei klô. Amâo lŏ huĭ dơ̆ng ôh kơ êmông kơ êmeh, kơ lŏ mnơ̆ng. Huĭ lĕ knŏng kơ roh Yuăn yơh. Anăn tơdah ñu ƀuh ih, ñu pnah ih, ñu pdjai ih, hmei kar kaĭ mơ̆n. Tơdah hmei ƀuh ñu, hmei pnah ñu, hmei pdjai ñu, tăm kar đuč. Kyua arăng pia lĕ dŏ blah ngă, ñu mâo tui anăn. Mơ̆ng kbiă hriê klei blah ngă. Tui si knŏng djuê ana Jrai ƀai ta, ta ƀu thâo klei blah ngă ôh. Ta ƀu thâo pdjai mnuih ôh. Leh knŏng ta thâo wai lăng sang anôk ană bă ană bnei. Leh ta thâo bi mguôp hŏng khua plei, hŏng khua, ƀĭng tha mă mâo kơ tui anăn. Anăn klei hdĭp ta đưm đă dih. Ƀiădah leh Yuăn ñu rai, ñu đĭ rai, jing knŏng djuê ana plei pla ta ñu phlih. Phŭn ñu rai tal hlâo gĭt ñu ngă. Yuăn leh ñu dưi ñu blah, thiệu đuĕ, thua leh, gĭt ñu ngă. Tập thể, tập đoàn. Mkă mét, mkă thước yơh. Čiăng kơ ih ngă bruă. Ƀiădah si ngă gih ƀu ƀuh lăng. Rĭm plei pla, rĭm anôk, rĭm anih, ƀing ta mâo klei hdĭp mơ̆n ƀu mâo. Ta ư̆ êpa knap mñai. Anei arăng pia chế độ cộng sản. Ƀing ñu ƀu thâo ƀuh ôh klei rơngai. Ƀing ñu ƀu thâo ƀuh ôh klei hiam. Ñu ƀuh klei ñu dôk hlăm klei đưm dih. Tập thể, tập đoàn, ñu lač ñu blah Mi, ñu lač ñu blah Prăng. Tui anăn, anăn truh ñu giải phóng dih. Ñu čiăng gĭt gai anak plei pla. Ngă hua, ngă ana tăp thê tăp lăn. Kyua snăn anak plei ta ƀu dưi hdĭp. Kyua mông anăn mơh, ñu mâo klei bi mlih, anak plei ƀu dưi hdĭp ôh. Ƀơ̆ng bơi čên, ƀơ̆ng bơi tao, ƀơ̆ng bơi blei yơh. Klei hdĭp ta, čư̆ čhiăng ta. Snăn truh kơ thŭn hlăm brô ñu, tal ñu ngă tăp thê tăp đoan anăn. Tui si kâo thâo ti krah plei kâo pô lĕ. Thŭn 71, 72. Anăn truh kơ 78 mơh. Tăp thê tăp đoan. Snăn anak plei rŭng răng. Knap mñai. Amâo dưi mâo asei huă, amâo dưi mâo añăm ƀơ̆ng. Kyua snăn yơh, ta ƀuh ƀing knŭk kna ƀu thâo wao, ƀu thâo phei pho. Ñu ƀuh yơh, kyua anăn ta knap mñai. Leh ƀrư̆ tui, ƀrư̆ tui, ƀrư̆ tui. Năng ai ñu ƀuh tui. Mơ̆ng čar arăng mdrŏng sah. Ñu ƀuh tui, mơ̆ng čar arăng knhâo knhăk. Anăn ñu klih, ñu lui tăp thê tăp đoan. Kyua anăn anak plei tŭ, tui duah klei hdĭp mda phara phara. Anăn truh kơ hruê anei anak plei ta ñu hdĭp ƀiă. Leh truh kơ hruê anei, anak plei pla ta thâo čhĭ añăm bơi, thâo čhĭ kơrôt, thâo čhĭ anei, thâo čhĭ dih yơh hruê anei. Thâo čhĭ trŏng, thâo čhĭ poh yan. Anăn kơh ƀuôn sang drei ñu dưi ƀiă. Ƀiădah amâo lŏ mâo ôh klei ngă hma, ƀu lŏ mâo ôh klei pla mdei, ƀu lŏ mâo ôh klei mâo čĭm kan. Ăt dôk klei mơh. Kyua snăn hruê anei, kâo čiăng pơtă pơtăn kơ abih bang knŏng djuê anak plei pla ta hdĭp hlăm ala čar ta pô hruê anei. Diih thâo leh, knŭk kna Yuăn klin anei. Diih thâo leh, knŭk kna cộng sản anei. Ñu ngă klei kơ mĭn ƀing ñu kiăng. Ta jing pô lăn, ñu lač lăn ñu. Ta jing pô glai, ñu lač glai ñu. Đang su ta diñu thu. Đang kphê ta ñu mă. Pưk sang đang hma ta ñu tah luč bhiâo. Ñu sôt đuĕ ta, ñu puh đuĕ ta dôk gah rơglai, gah rơngiao. Ñu ta dôk hdĭp ƀơ lăn boh tâo. Ta ƀơ lip hdĭp ƀơ lăn čư̆, hĕm ƀing ta thâo hdĭp. Kyua anăn yơh, brei abih bang anak plei pla gih ksiêm mĭn lăng. Gih pơmĭn lăng. Djŏ mơh hă Yuăn ngă kơ ta tui anăn hă? Găl mơ̆n hă? Ta pô lăn, ta pô sang, jing dŏ ƀing ñu. Tui anăn yơh, tui si kâo ƀuh, ƀu hiam, ƀu klă kơ anak plei pla ta ôh. Čiăng hruê anei ƀing gih thâo, kâo thâo, abih bang lăn čar arăng thâo. Kyuadah knŭk kna Việt Nam ñu amâo tôn trọng kơ ƀing djuê ana ta hdĭp kơ čar anăn ôh. Ñu kiăng ngă tui anăn, kiăng kơ ƀing ta đuĕ goh, kiăng kơ ƀing ta djai goh. Mơ̆ng anăn ñu mă tui kơ ñu ƀing ñu kiăng yơh. Ta djai goh yơh, ta rơngiă pŏk goh yơh, ta luč goh yơh. Tơl anei, hgĕt klei ƀing gih hrăm? Klei Yuăn. Ƀing anak čô gih hrăm klei Yuăn. Gih kdŏ klei Yuăn, gih suang klei Yuăn, gih mmuñ klei Yuăn, gih kưt klei Yuăn. Klei Yuăn, klei Yuăn, klei Yuăn, klei Yuăn. Tơl klei gih pô ƀu mâo ôh. Kyua snăn hmei ƀơ čar Mi anei, hmei dôk djă pioh klei bhiăn, klei hdĭp mda, anak čư̆ čan ta, hmei ƀu dưi wơr bĭt ôh. Tui anăn. Snăn ƀing hmei dôk ƀơ čar Mi anei, Diih mâo anak čô anak bă ta bi hriăm klei ta pô hlăm sang Aê Diê, hlăm klei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Hmei brei anak čô ta hriăm klei ta pô, čiăng kơ ñu thâo. Tơl Mi Prăng ñu lač mơ̆n, brei gih pơtô anak čô čĕ gih thâo klei gih pô. Anăn ƀing arăng rơgơi anăn. Pô ƀing Yuăn lĕ, ñu čiăng lăm lĕ bi mtam yơh. Klei hiăp ih, klei mjing ih, čư̆ êa ñu bi mlih bi mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anăn arăng pia phung ktư̆ juă. Anăn arăng pia phung hriê xâm lược lăn čar arăng jing lăn čar ñu. Ară anei ñu ngă nao bi hriăm phung čar Afrika amâo thâo buh, amâo thâo pla. Ih ƀuh yơh. Tơdah ñu dưi ñu čiăng mă mơ̆n čar Afrika. Čar Afrika yơh lu lŏ mnơ̆ng. Čar Afrika yơh prŏng klei klô. Klei kmĭn ñu, ñu čiăng. Ƀiădah ñu ƀu năm. Snăn. Anăn yơh, kâo čiăng mtă mtăn kơ bi pap ƀing ta aguah anei. Brei ƀing gih pơtô anak bă anak čô gih. Brei thâo mmuñ klei ta pô. Brei thâo ră ruai klei lịch sử ta pô, tiểu sử ta pô. Kyua ƀing ih tha, ih ƀuh, ih thâo. Leh anăn, ƀiădah leh kơ ta leh, hlei lŏ mtô kơ ƀing ñu dơ̆ng? Hlei lŏ lač kơ ƀing ñu dơ̆ng? Ƀu mâo dơ̆ng tah. Anăn klei kâo čiăng mtă mtăn aguah anei. Hmei ƀơ čar Mi, wăt gih pơ čar ala ta pô, kar kaĭ mơ̆n. Kyua kâo ƀuh rĭm boh plei, rĭm boh sa, ka lač krĭng Jrai, ka lač krĭng Hnar, ka lač krĭng Mnông ôh. Ƀiă đuč. Pô dôk djă pioh boh pơhiăp Aê Diê brei kơ knŏng djuê rĭm čô ta. Ƀiă đuč. Ta lui bi. Ta mă klei boh pơhiăp Yuăn anăn jing boh hiăp ta. Ta mă boh hră Yuăn anăn jing boh hră ta. Ƀu djŏ. Ơ phung ayŏng adei. Brei gih hdơr klei hlăm hră Aê Diê ñu čih. Rĭm knŏng djuê, rĭm lăn čar, Aê Diê brei klei pơhiăp rĭm ta, rĭm čô ta, phara, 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 phara. Jrai ñu thâo klei Jrai ñu. Đê ñu thâo klei Đê ñu. Bahnar ñu thâo klei Bahnar. K'ho ñu thâo klei K'ho. Mnông ñu thâo klei Mnông ñu. Klei blŭ, klei hiăp anăn ƀu djŏ ih kâo ôh brei. Aê Diê brei kơ ƀing ta. Tơl ta mâo klei Aê Diê hiăp. Tơl ta mâo klei doh Aê Diê. Anăn čiăng kơ ƀing ih phung khua sang yang, phung khua pô mtô hlăm sang Aê Diê. Brei bi diih pơtô anak bă anak čô diih. Bi hriăm anak bă anak čô diih. Brei klei thâo hiăp ta pô Aê Diê čiăng. Ñu amâo čiăng ih mă hiăp klei Mi. Ñu amâo čiăng ih mă hiăp klei Yuăn. Bi anăn ƀu djŏ klei ih pô. Čĭt ih mă klei hiăp anăn ƀu soh mơ̆n. Ƀiădah ƀu djŏ klei ta pô. Aê Diê ñu čiăng ih hiăp hrăm hŏng Aê Diê klei ih pô. Mi ñu čiăng hiăp Aê Diê klei ñu pô. Yuăn ñu čiăng iêu lĕ kơ Aê Diê klei ñu pô. Ta ăt kar kaĭ mơ̆n. Ƀiădah bi bang phung khua pô mtô, phung khua sang yang, phung khua anei khua dih, ta arăng ngă bi leh. Ta brei kơ ƀing anak čô ta, ta brei kơ ƀing hlăk ai, ta brei kơ ƀing čơđai, brei klei rơngai kơ ƀing ñu, hiam ƀing ñu čiăng. Ta ƀu djŏ pô mă bruă Aê Diê ôh. Ta loi anăn. Ka